Yoma üyde svettin öşükpaganın qaraş. Yema tuvaletke sasetin üyine bardık qo. Yoma yo. Oy yoma ayağım tüskütte. Fu yo ayağım tüskütte şine bilen. Ay yoma fu yema. Jaw qo sasetin üyine bardık qo. Nada yıl oldu zabordan zaborga sekirip qayta qayta. Yema. Tak. Jambo ne istep otur qay jerde? Jambo. Jambo. Oşim bula aytqanda. Ey kimdi osunu? Karablim. Таппай қалдым мен не оқып кетті ғой. Өй, өлтірге айтты. Кіммен сөйлестің? Капитансың ба, мальтансың ба? Қыстырма. Шынмен айтасың. Ей, Джамбо. Аяғы бар емес пе оның? Ей, Джамбо. Ей, Джамбо, тоқтандырай. Кіммен сөйлестің ба? Кім ана ой, Джамбо? Не айтады ол, как она есть, айтады ма? Айтсаң ба, айтсаң ба? Айтсаң ба? Айырма, айырма, күте тұр. Ашуынбас, күте тұр. Точно ма? Атак бар ғой. Атак, любого тиге тіздік сұбатқа жөрем көз, надо будет, ема. Мен, я, короче, анау, айтады маған бейтіке, мен қайығым дей ма, бір нәрсен батып кетті дей. Тан егім батып кетті дей ма, жоқ, Титаник дей ма, бір нәрсе дейді айтыр. Бір нәрсен батып кетті, соны маған құтқару керек дейді ғой. Өтір капитан ғой, капитан болса білесің ба, бір аяғында, бір аяғында қол болмайды ғой. Ей, дан тоқташ ісі, кім сіне ема, ей, бергелі, қақи тұрдың, ой, бергел деймі саны, ей, стоят! Кетіп алмаған, маған кетіп ал. Стоят, ей, мына, жынды ма, не оқпан, ой, шиваған ба, не ой, ей, қоқпан. Қапатқа бір нәрсе ғой, сондай бір нәрсе айтқанда. Бергел деймі? Өзінің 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 сондай андай басына бір темір тиген ба кішкентай кезінде горшоктан құлаған ба бір нәрсе әйтеуір бәй мен өзімді походу дел нағары істеп жатқан ой мынағар ой ема ей стоять ей тоқта сен қандай корабль бұл заброшка вообще түсіндің ба ей ема қолындағы не ол қолындағы ма атып көрсетейін ба бетіңе а жоқ қан көрейін ішкеп көрейін бұл білесің ба бұл дейтін не сасып жатыр ей тоқта сен тоқта біз корабль дедің ба бір нәрсе дедің ғой жаңа қайық дедің ба бетек келсе ошым айтқанда сенің енді сол затыңды құтқаруға көмектесеміз бірақ бізге көлік алатындай үй алатындай ақша беру керексің сен қарақшы болсаң андай ақша көп болады ғой сенде сен сондай емес па ема жаңа сен мынаны шантаж етіп жатырсың ғой кәдімгі е братишка тоқташы сен не кораблін жоғалтып алдым дейсің ба конкретті қай жақта корабль мына жақта су жоқ жақын арада не алдап тұрсың сен конкретно күте тұр мен өзім жоғалып кеттім мен қай жақта екенімді өзім түсінбедім мен немене мынау мен мынаны корабль деп жүрмін ба не мынаны иә мына корабль деп қуып кеттің ғой сен кәдімгідей ема корабль емес бұл кеме екен ғой шатастырып алдым е не ғой е сендер кімсіңдер күте тұрыңдар е короче күте тұр дегенде сен менің ойымша бар ғой жамбо бергеші лайха бұның кораблі бар ғой мен білемін қай жақта екенін бұның корабль жыбы железо бетон бар ғой не дейді ғой анау жағалау бар ғой бізде ар жақта көрші ауылда ше иә біліп тұрмын ғой сол жақта сояққа тоқтағанда сол жақтан ішіп келген ғой конкретно жынды қуып қалған ба бірдеңе или басына бір бәле тиген ба иә мына ішіп келсе ма бір осы аңқаулығын пайдаланып ше осындай көлік күй алатын ақшасын сындырып алайық та жақсылап тұрып бар емес па өйткені білесің ғой бұларда деген ақша көп болады мына қарақшылар енді тонайды ғой ақша деген бұлар деген много ғой қарақшы пират қой бұл иә е сен пиратсың ба е өтірік айтпа е өтірік айтпа пиратсың сен үстіңе қарасай киімдерің бәрі шапкаңды қара кім сенің атың айт бұл оң қызбен сөйлесуші болады бұлар деген мен джек вадагреймін қандай вода грейсің джек воробейсің ғой мен сені білемін ғой ема е боты біз саған көмектесеміз короче арға дейді білесің ба сондай нәрсені е сендер түсінбедіңдер джек воробей менің қай атам еді өзі төртінші атам ба бесінші атам в общем не суть ғой былай айтқанда е мен джек вода греймін жігіттер бітесіз дейді білесің ба е короче көп сөз бос сөз кеттік біз саған көмектесеміз корабль табуға сосын жамбы барамызда бұда алтын болу керек корабліне көп соны ұрлап тонап кетпейміз да корабльін летс го кеттік давай кет точно ма кеттік жүр көмектесеміз кішкентай балдармен уайымдама уайымдама бро біз саған көмектесеміз көрші ауыл анау аяқта жап жақын жерде жүр сол жерде е мына қайда кетті ей
Ай-ай, Зеркел ай. Жеге мен десіндер келемет жаңалығым бар. 5-ші сәуір күні сағат 1-де түнгі Челси Ливерпуль қаршыған деп отыр. Менің керемет промокодым, мен родной саған 520 долларға дейін керемет бонус түседі. Қызықтыратындар болса, ссылканың бәрі комментарийде. Сіздің бару керек, все, все, кет, кет. Болды, go, go, let's go. Жеге, қазір бұған біз корабльді алып көмектесеміз да. Одан кейін бар. Бұның алтындарын ұрлайтын боламыз. Ебой, let's go. Мені короче көрші ауыл жақтағы жағалауға кеп қалдық. Йо-майо, бір корабльдарың нақта осы жерде емес па? Сен өмін оны істеп тұр. Эй, не істеп отырсың? Ела, жындықпаған қараса не істеп отқан? Палатка ғырын деп отыр, палатка сен кемес ол? Браттан, ол сен кемес қол, қаканайыз артымызды жүрсесің не? Тоқта, мына палатка походу осыны кім натуре? Е, жүрші, мына жерге жүрші, жүрші. Е, мына жерге жүрші, берген, берген, найқа жүрші, найқа, найқа. Жүр, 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 давай, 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 жүр, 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 жүр. Е, мынаның бәрін сен құрдың ба, мына жерге бергесеш болай, не ақ тупи деп тұрсың, босашы. Детір. Титр, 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 масқара иә? Кеттік мына мына жерін бәрін сен бас деген мынандай палаткаларын бәрін құрып мына жерге нанғары мынаяққа виноға қойды. Ей, былай тұр жынды, күйіп жатсың ғой мынау қатырып тұр. Ей, күйіп жатсың ғой, қойып бір атаң не құба бересің сен? Мына жердің бәрі сен ба нанғарасы? Нанғара жап мынаны ішкен сияқты ғой отырып алып жалғыз өзі. Иә, ішке масайға қой деген. Е, тиме жынды, тиме оған, тиме оған, жынды болмайды саған ішуге. Жындысың ба, ема қатырады екенсің ғой сен? Е, болмайды оған тиісуге, ема ана. Е, сен бадан бәрі құрған айтсайшы болай, қайда кетті мынау? А жындық па не? Е, ма нанғара ана корабльді қара. Не жеп отырмын? Е, жемесе не істеп отырмын? Бергелем мынау сен корабльің, міне таптық сен корабльің, крушение болыпты ғой, ема е. Нан көрдің ба? Ема. Е, мына сен кораблің бол. Нан қара не та бір корабль батып тұр екен. Нан қара заттарының бәрі бар ғой, нан заттарының бәрі қара жерде жатыр. Мен балықтарды өлтірейін деп тұр ғой, мынау деген оңбаған балықтар қарсы, мынау балықтар жүзіп жүр. Нан қара бергел мына жақта дей. Е, Джек Варабей, бергел. Қара мына жерден өтіп былай. Қайдағы Варабей? Ай, ема. Міне, осы ғой сен кораблің, е, қарасай неге тиген тасқа тигесің ғой сен. Ішіп алып соғысқан ғой, сіз сол айына құртқан ғой. Дымды да білмей тұр ғой, ақымақ па, бір нәрсе ғой, бір нәрсе шарик. Осы сен құрған заттарың бәрі ұшып кеткен, вообщем, короче, ё-моё. Опа, сіне секіреміз, тоқта қаз. Мынау шынау корабльші, мына жерде бәрі қадалып отыр ғой корабльдер, мына походу бермудский треугольник па, бірдеңке ғой, ничего, мынау ше. Нанғара ана жерде жоска қадалып тұр мынау. Е, сен кораблің жарамсыз, вообщем, бір сөзбен айтқанда бол, сен шығақ кете алмайсың. Не болса да рахмет, все, жігіттер, давайте, қандай еді? Вообщем, короче, давайте рахмет көп көп көмек. Кумаше, тоқта, сен бізге алтын қашысың ғой, алтын бермейсің ба не? Е, корабль жоқ қой, алтын да жоқ. Демек, корабль сында болды, мен не істей аламын, мен не бере аламын? Е, қатқанай, мені қатырады екен ғой, е, ё-майо, енді біз алдап кетті мынау өзінің жеріне апарып алып та, ема. Е, тоқтасайшы, қай жаққа барады, сөйлесейік та, е, тоқтасай. Е, тоқтасайшы, тоқтасай. Е, болды, жігіттер, рахмет көп көп, кете берейін, все, болды. Нанғара ана корабльді. Е, болмайды ғой. Қайта берейін мен, давайте. Е, мынау, тоқта, е, мынау сен корабль емес, тоқта, е. Тоқта, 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 е. Өтірік айтпа, е, қайқа, е, өтірік, өтірік. Қайда, мынау? Заманауи жырау. Е, жігіттер, не болса да, давайте. Е, давайте емес, тоқта, сен бай сияқтысың ғой, бізге нормальный мына телевизор бар ғой, яқтан ішіне қарасай, жамбы, ема, маған қарасай, ё, самолет па мынаншы, самолет. Е, борттан түсіңдер, е, менің кораблім. Е, мына сен келмесе, опа, төбесіне қарасай, кәдімгі шығып кетесің ғой, ема, екі управление бар екен, қарасай, базар жоқ, мәссаған. Е, дос болайық та, е, родной дос болайық та, е, қайықты мынау? Екі жағының жоғында, жоғары жағынан да ішінен айдай бере ма не, мынау? Болды ғой, демалып жатайын деп тұрып қойсыз ғой, скамбе. Е, родной, дос болайық, родной. Родной-сың ғой сен, дос болайық. Дос болайық, не ол? Е, қыдырайық та, қыдырайық та. Қыдырайық та не ол? Қыдырайық та деймін. Не тупит етіп тұрсың, е, қыдырайық деп қой, жүр айдан. Солғы қыдырамыз деді қой саған, не конкретно айда да. Не болды ғой, бе? Тоқташы, өзім айдайшы, өзім айдайшы. О, мына отырып алды, айда отыр, мәссаған. А, клапан тоқтай, төбеге, ааа, ой, морской боязнь деген затты қорқам мен де кәдімгі. Мәссаған, аңғара кетіп бара жатыр. Түнгі рөлге біреуің отырсаңдаршы, кеттік.
Тоқта, мен қа отырам өзім. А, тоқта, тоқта қимылдама, шығамай отыр мен, тоқтасай. Ема, тоқта. Давай, открытое море, шығайық. Кеттік, поехали. Let's go, я. Ема, уу! Е, о жерге емес, соғасыңыз корабль. Е, вот, вот, вот. Ва, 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 ва! Вай, я мен қалдырып кеттіңдер, тоқтаңдар, бірге шығамыз, ема, я. Вот, тезірек, отыр, отыр, отыр. Тоқта, тоқта, менде қалпарат. Давай, кеттік, поехали, let's go! Е, тоқта, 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 е, тоқта, е, Джек Варабей, тоқта. Тоқта, тоқта. А, үстінге отыр. Ай, е, тоқташ деймей, мынау не істеп кетті? Тоқта, өшір, тұрсай, тұрсай, кораблін, е, майы. Ой, бай. Все, бол, тұр. О, үстінге отыр. Е, май, жаман. Екен, менде құсып алай. Оны білмей баспен секіргім келіп тұр, қақана ес бар емес пе мына жерден. Өзім осы қандай қорқынышты. Е, баспен болғанда ема шашын түсіп, ой, шашын жоқ екен. Ой, мына. Давай, давай, секір ал. Секір ішін нақтан жүгіріп кеп секіремін ғой мен. Бар емес пе? Күтіп. Ой, я, базар жоғы. Е, мына, что-то біз қандай жерге келдік мен түсінсем бермес. Тоқта. Так, тоқта, мен отырайын, айдышы. Айда көрік әні. Оп, оп, на, давай на аралға тоқтайық қаз. Или тоқтай. А, жоқ, анақта тоқтайдың жері бар екен, тоқта. Қалай қалай айдайды, а? Опа. Тоқта, тоқта, қабырламыз, бұрламыз, бұрламыз. Штурвал наверх. Свистать всех наверх. Так, нәк, аккурат тоқтайыз. Аккурат тоқтайдың жері бар екен, тоқта. Парковка. Опа, парковка тоқтаймыз, тоқта. Все, кеттік, жеге. Ой, молодец. Қалай үйреніп алдың тез. Ой, тез үйреніп аларсың. Ооч. Ух, ема, сіз секіріп аласың ғой. Ена, келе тұрған соқсат корабль. Тоқта, ұстап қалай, ұстап қалай. Ой, ой. А, бол, нормаль, тоқтады ол. Так, мына жерде не бар енді? Бір какой-то аралдарға келдік қой біз, а? Ну-ка. Арал, қас, көреміз ғой бұл аралды бәріміз. Кім соққан мына жерде? Ема. Видухас, базар нет екен, короче, ё-моё. Э, алтындар, чё? Алтындар қақты? А, мені бар екен ғой бір. Э, нақты, алтын бар, қара, э, ема. Э, атпасай, тоқта, ё-моё, өртек бітті на жері. Э, нағара, жамбы. Мә, алтын ғой. Алтын, прикинь. Алтын. Кім алтын, алтын, адам. Қыздар алтын, қыздар алтын. Е, базар жоқ та алтынмен біз, ема, ена өртеп жердің ғой, не істедіңдер, ема. Фу, фу, келген жерлерің өртеп жүресіңдер өмірі бақи. Кәс, кәс, өшін, қорқпа, қорқпа. Қандай ақ, аталам ба? Атамайды екен. Е, тиіспе ол. Мә! Не істедіңдер. А, ой ба, өртеп кетті. Ай, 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 ай. Е, қай проба анау? 300 грамм дейді мына ішінде. Мә, базар жоғы. Еді, қалай қалай? Еді, алқаш, аузынан қарасы не шығарып атқан? Су шығарып атыр ма, дұрмалай қалай қалай? Өшіріп, үйрен қаған ол бұндай нәсер. Жамбо, берген, жамбо. Берген, ана, кеме тұрмызы. Тауайна, алып, кемеге салып қойық, тауай, кет, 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 кет. Кемеге салып қойық, оңып кетпек, кемеге салылды. А, родной алтын менің алтыным. Алтыным родной менің алтыным. Тоқта, тоқта. Сәз тоқта. Ой, о, қайтып суға түсіп барады. Тоқта. Ай, алсайш. А, ема, тұншығатын болдым. Кәр, кәр. Тұншығатын болдым. Опа, опа, опа. Опа. Ух. Әкер, маған. Все, салық қой, салық қой, родной. Салық қой, салық қой. Ой, родной, дорогой. Трайверсің, қаз. Ена мой, ена. На жерде походу тағы да алтындар бар, іздеп табу керек на жерде, жамбы. Өтір мыналар, не ол тағы? Неғып жүр мынау корабльді, қуа ма? Тастап тастау керек мынау, жаман нәрсе ғой. Е, жынсың ба, е, ема-ема, қуады екен. Не істеп жатыр алтынды? Қой, қой, таста. Таш, тиіспе. Алтынды не істеп жатырсың, топассың ба, ема? Ай, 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 қуасың ба? Ай. Все, қорықпай. Давай, етесіз. Алтынды мен. Тоқта, тоқта. Байтыр, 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 тоқта, басқа алтын іздейік мына жерден тағы да. Тоқта, қаз. Иә, түс, түс, түс. Опа, от алдырдым. Айда, айда, кел. Кеттік ана, басқа аралдарға барып көрейік, тоқта. Марави, сарави. Е, мен ұмытып кеттіңдер. Е, Джек Марави, ничего личного. Давай, братишка, біз басқа алтындар іздейміз, тоқта, мына жер тоқта. Мына жерде де алтын бар шығар мүмкін, тоқта. Тоқта, қаз, тоқта. Оп, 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 оп. Е, тағы да алтындар бар, островта, е, көрсетем. Ой, ена жүгіріп келе жатыр ғой, одан қарасай, ё-моё. Ема, уай, анан қара алтын. Тоқта, ішін ашып көрейік, тоқта. Тоқта, бері қарай алайын мен, тоқта, итер бекер.
Tuhta. Şimdi altın var mı eken? Aç görük. Lan kara tağı da altın çıktı şimdi ne? 3 altın. 3 altın. 3'ye bölüyoruz kankarızdan. Davay al al. Al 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 al. Cik sarabi. Vay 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 kalk bu derizde adı o tuhta. Lan işte cinayi ver altın ver tuhta kas. Akel akel altın de. E Cik var abisiniz tamam altın de. Akel ver. Me. Nasılsın sen? Kurtarsın ne? Tohta kettik daha kelesi aralık. Yema altın köp kona jerde yo mayo. Tohta na jerde jakın jerde deksin de var ekkas. Ya da kala jet ol bizden bir ne? Yo dürsko parka ot ededin bu amın kadın işi. Nekta altın var mı? Yok nekta altın yok. Oy nekta altın yok bir ekin. Takas. Ya jambı ne istiyo otsun ne altındı? Altın alıp etken var nekta sol tüp kalı batır kaydağın gezin. Yo mayo. Dös davay. Takas baytır. Jegen anday altındırga smela like tastandır. Komentari jasandır. Yema. Ana aralı görek eğer soyakta altın basa aşı tema olatın et konuşu yema. Mən jikter senir olsun altın tavasındır. Ne sendendir? Birinci ojit kayha zaratat nendir? Son komentariga jaz ötündir. Mən kızıq öte mər oğun gevatır. Pahodu dela ta bir sunduk körtürüm altın menşi. Қарсы дерзкі паркау дейтін болған ма? Кіммен сөйлесіп жатсың сен? Опа! Қандай комментарий? Ема! Миллиметровщиксің ғой короче, ема, қарасай. Ес! Чөт болған тегіс көз жағасың ғой. Соғып жатсың ғой. Соққан жоқ ме? Тоқта. Сундукты қара, тоқта, ішін көрейік. Ей, машина дым жоқ қой. Зато астында бар екен, міне астында бар екен, жамбо. Иә, астында көріп тұрмын қазір. Алла. Давай, біреуін ал, біреуін ал. Ема, ана жаққа біреу тығып кеткен ғой алтындардың бәрін. Болды ма точно жоқ па басқа? Жоқ, болды. Так, әлі екі арал бар біз баратын. Немене, мусор толып кеткен яқтамда. Ей, не істеп отыр? Алтындарды лақтырып отыр мынау. Ей, істей бермеші, лақтырып ей, алтындарды әзір дегенде жинап жатқанда адам өзі түсіп қалды. Ой. Тоқта, тағы да алтындардың бәрін жерге лақтырып отыр мынау. Мусор ғой, не істеп жатсыңдар мен кораблімді. Е, тиме алтында е, тиме. Мен яқтамда мусор толтырып е, шығасыңдар наразы. А, е, кет барар түсіндің ба, ема, бір ұлдарымен шығып жүргенсің ғой, қарач. Кет, өзді айдаймыз, келеміз. Все, кеттік е, келесі. Е, так, жеке жүріңдер мына жерді көрейік. Ана аралды көрейік, сосын мына жерде қара бір здание тұр ма, бірдеңке болып тұр ғой, е-мае, осы жерге барамыз сосын. Так, мына жақта болса дұрыс болатын еді, е-мае, алтынға тоймайды дейсің ғой, қарач, ема. Мен бірінші барам. А! Ой. Кім бірінші? Мен бірінші, сен бірінші дегендерді. Ух, ема. Секіріп баспен. Дүккін. Е, ана жалғыз қалып кетті ғой кемеде. Е-мае, жамбы. Қалайбыз. Е, мына жақта дым жоқ. Дым жоқ, кеттік. Ух, баспен секіргенсің ғой. Ей, қайда? Е, тоқтай. А, болды, ана жаққа бара тұр, кеттік. Жүз бара берейік, жамбы. Нормально келесің ба? Е, нормально, қорықпасай мен. Анда итке жүзуді, балықты жүзуді біліп алғам ғой, кезінде үйреніп алғам. Ай, давай-ка, жетеу. Эй, берген, эй, наяққа қойып. Наяққа қой көрікті. Ой. Қазір келеді, айналып келеді, баратын жер жоқ мен таяқ қазір. Иә, сол баратын жер жоқ. Білмейді да ғой жолды бұл онша. Сол ғой. Жетіп алдым. Тоқпай ол. Аңғарай мына жерде. Тоқпай, атылмай. Аңғар ашылмайды ғой. Қана көріп қалдым. Көрдің ба? Жоқ, ашылу керек. Бұрай, давай. Ударымен давай. Аха. На. Ай, ауырып қалған қараш. Қабат деген ай. Тоқта, мынандай зіп. Балалар, мен барлық дені не істеп жатсыңдар? Ашылмайды ол, потом мен ашамын қазір, ол код жазасың оған. Код жазасың дейді. Мен сендерді ойлап басып кетпесін деп кеме алтынның бәрін суға лақтырып тастадым, сондықтан рахмет айтыңдар маған. Құмаш. Не болды е, құмаш деп? Алтын бәрімен тығып қоғам сен оны білмейсің қай жақта екенін, өтірік айтып отырсың, мен алтын бәрін бір сундуққа тығып қоғам. Сен ақмақ деп ойлайсың ба не сонда біз? Аш. Ондайды ей, үйтіп ашады. Қаш. Оны жарайын деп. Бісмілла, ал. Опа. Ема. Е, өртеп жатсың ғой. Кім болмады? Оятыр, ондай емес. Ені ашылмайды. Ойбай, ашылмайды на походу. Бия бір кнопка болу керек. Бия кнопка ма бір нәрсе болу керек, мына жақта газ күте тұр. Тастың астында кілттер жоқ па екен әйтеуір? Е ғой, әйтпесе де мүмкін емес қой. Кілттер жоқ, қалай ашатын еді мынаны? Ай, мүмкін емес. Е, бұны жару керек, мына сындыру керек, походу деп айтшы. А, все, сынды. Міне, бәрі нормально. О, сундук көрдің ба? Уа, кайф.
Ста, ста, бір-бірде ста. Байтыры! Э! Бен алтын ба, тиме. Тақта кас. Опа, опа. Аа, ойбай! Аа, берген, берген, берген. Алтыным мен жаным үшін, күнім үшін. Тақта кас. Ой! Қалып кетті. Алсай. Мен алтын, мен алтын, мен алтын. Матур, шашар. Оа! Ой! Болды. Тоқтандыр. Сетет осы қоптар біздің кәдімгі өміріміздің балашаға немере шөбере шөпшек немене. Соғай дейін деп. Жабуға шымен әхі тұқ қотырып алтындарын бәрінші. Әр жерге бір-біріне тұқ қойдың кемеге. Ұмыт кетпей қаз, нан ішінде біреу, нан ішінде біреу. Әр ұма задычкаларын бәрін тұқ қойдың қарыш. Емін астында біреу траверсін көз алдында шы. Так. Сөй үйге қайта еденден алдап сұлдап үйге апарып қызып алайық. Тоғысы. Сол әдемілеп тұрған апар қызға кинал біздің алтындар деген кетіп тұр ғой өміріміздің. Сол ғой шоколад демесе. Е, короче, бізді үйге апартыш радно. Е, балалар, үйге қандай үй? Мен қасымда қаласыңдар, екеуің болды, қуасыңдар ма? Қумашы, қалмаймыз. Дос емеспіз бе? Қандай дос? Ладно, дос, біз үйге апартыш, досым, аха, досым, абрикосым. Досым, біз үйге. Донсам бізге бүйту керекпіз. Біздің дәріміз бар, ішетін. Иттер де сол дәріні ішпесек, біз ауырып қаламыз. Сондай дәрі деген әлемде жоқ дәрі, тек қана біздің үйімізде ғана бар. Соны ішу керекпіз. Жүр. Е, уайымдама, алтын мен заказ бере саламыз, нормально болады. Ей, онда болмайды ол деген, тек қана бір ақ штук дәрі ол. Ал сен оны білмейсің, қандай тарих. Айтуға болмайды, жүр. Дедің бе? Жүр, айтты. Жүр, жамбы жүрші талаға тұтыш. Сөйлесіп қайтайық, жүр кет. Короче, жамбы анау походу дела бізді алдап отқан сияқтышы, чота өтірік сияқтышы. Е, біз короче несиг анан талдырып тастайық та аралды қалдырып кетейік өшін бір сөзбен айтқанда. Ешін келдіңе? Қандай фокс, біз сөйлесіп отырмық қой мына жерде. Қара, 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 мынан қара не істеймін? Не істеп отырсың ғой? Не ол бұл? Не істеді мынау? Ей! Не болды? Қалай? Ей! Кеме қайда? Е, топас, алтындарың бәрін құрттың ба, е? Жұртсың ба, е, е, таяқ жейсің ба, түсіндің ба, топас? Сиыр бұзау, таяқ жейсің ба, түсіндің ба, е, ешек, неғы біздің ені құрт жібердің, е, кемен ішінде алтындарымыз бар еді, құтық болған. Мұрай кесе сұғыр ет деген осы құшын менде. Е, менде ондай кеме тола жігіттер, уайымдамаңдар. Е, қойш сен, ақмақсың ба, бірде кесің, ой, е, мая, кеттік, жамбы үйге қарай, жүз барам. Оңмаған. Е, кеттіге құрсын бәрін, таста, йома, йо. Ема, жеген ол қаде олды, йома, йо. Жеге, комментарға жаз өтіндерші, на ситуация, сендерге қалай негізі жауып, йома, йо. Қаде олды негізі ше. Біздің алтындарын бәрін несе жер, біздің кредит жауып, қадың керемет, дей алып, жұрқа бәрін планда қуам, о, блин. Е, ондай болса, не істейміз? Қуаным, жылан бұқпайты, ек ортады, мә, кеттік поехали, let's go. Ал видео сендерге ұнаса обязательно лайк қылыңдар, комментарий жазыңдар, достарыңызбен сөйлесіп отырыңдар. Сендермен бірге болған мен Эдди, мен және де болған Райан, және де Джамбо. Саламатты болыңдар, келесі видеоңызда пока. Ямай, кеттік үйге қарай жаяу жүзіп баратын болдық қой, блин. Ямай, артқанды тартып қойдық бәрін, ямай.